Já, komið þið sæl hingað í vitalsetti, við ætlum að taka á móti mörgum góðum gestum hérna í kvöld og inn í nóttina. Nú oddvitar framboðana átta sem bjóða fram í Reykjavík verða hjá okkur svona, já, hva, hálf tólitið þið reiknum við. Mm-hmm. Svo ætlum að fá líka til okkar formenn flokkana, þeir koma hérna, já, svona klukkutíma setna eitthvað svo leis. En við ætlum að byrja á því að ræða hér við nokkra gesti. Þau eru hérna mætt Grímur Atlason, Ragnheiður Elín Árnadóttir og Þórhildur Þorleifsdóttir. Já, við ætlum að byggja okkur að pæla þessi í þessu fyrstu tölu með okkur, Ragnheiður Reyling, það kannski best að byrja fyrst á þér, þú þingflokksformaður sjálfstæðisflokksins. Já, það verið að sjálfstæðisflokkurinn að tapa víða, hann að tapa tveimur borgarfulltrúum í borginni, en samt kemur Hanna Birna þarna á kosningavöku, hún sæl og glöð og hún segir að sjálfstæðisflokkurinn sé í stórsókn. Já, hvernig þetta að túlka þetta með þessum hætti? Ég skil vel að Hanna Birna taki svo til orða að sjálfstæðisflokkur sé í stórsókn í Reykjavík vegna þess að við verðum að muna það að fyrir ári síðan gengum við til kosninga og þá var sjálfstæðisflokkurinn rétt að mælast með 22%. En það alveg rétt, við erum að tapa tveimur borgarfulltrúum og auðvitað fagnar enginn því, en við fögnum því að við erum á réttri leið hérna í borginni og undir styrkri forystu Hönnu Birnu hefur okkur tekist að vinna þarna varnarsigur og ég ekkert óana með það þó að ég voni að þessar tölur mjagist upp frekar en hitt. En kannski við lítum á Akureyri líka? En bara varðandi Akureyri og Kópavog, mig langar hins vegar til að líta á aðra staðarinn sem er Reykjanesbær, Árborg, Vestmanneyjar, Seltjarnarnes, Garðabær. Þessi sterku vígi sjálfstæðisflokksins. Seltjarnarnes og Garðabær er nú kannski ekki staðir sem að þið hafi nú kannski verið í neinni sérstakri varnarstuði. En við erum nú að tala Reykjavík og Kópavog. Er ekki einfaldlega dæmi það, þetta viðhorf ykkar og viðhorfið sem að Dagur færði fram hérna áðan, Þórhildur, er ekki þessi viðhorf dæmi nákvæmlega það sem er verið að refsa þessum fjórflokk fyrir í dag? Hér koma tveir foringjar flokkana í Reykjavík fram í ræðum stuttu eftir að ja, þeir fá ákveðin skell og það talað bara eins og báðir flokkar sig í sók. Jú, ég held að það sé nú, það er svona talsmátt og svona framkoma, sé einmitt hluti af því hvernig komið þeim fyrir þeim, en það er auðvitað á sér auðvitað samt miklu dýpri aðstæðu, þó að sé þetta aldrei hlægilegt að horfa á fólk reyna að halda andlit undir þessum kringumstæðum, að þá auðvitað er þetta... Er það þín upplifun af þeim hér? Já, já, mér fannst þetta ósköp svona ámátlegt og af hverju ekki bara að horfast í augum við hvað er að gerast og reyna á einhvern heiðalan hátt að takast á við það heldur en að vera já eitthvað að reyna að láta lítið út þess að sé allt á góðri leið. Ég held að bara fólk verða að horfast í augum að það er að verða einhverja gífurlegar breytingar þó að í því séu samt undarleg frávik eins og það þetta finnst manni skrítið víð út land að sjálfstæðarflokkurinn sem er nú aðal hrunflokkurinn og þangað eiga nú flestir rætur að rekja sem að hafa verið sakaður mestu spillinguna og svo framvegis hvaða við heldur þó velli og annað sem er líka sérkennilegt við að við bara svona fyrirverandi ástand það er hvað Vinstri grænir koma illa út miðað með að þeir hafa hreinan skjöld það er að segja svona þessum hrunadansi en líklega er þetta samt merki bara djúptækar breytingar sem ekki hafa fundið sér farveg ennþá, það er verið að tala fortíð en það er ekki búið að finna framtíða sín. Grímur, hvernig horfir þetta við þér? Þú hafði nú ákveðin orðmynd að þú settist þetta niður áðan þegar verið að lesa tölunar. Þetta er sérstakt ástand. Já. Sem fastar orðið kveðið. Jú, þetta er mjög sérstakt ástand og ég veit ekki alveg sko hvernig er hægt að túlka þetta alveg svo þær eru að benda á og Þórhildur er að benda á hérna. Þetta er mjög djúpt á þessu. Og ef við horfum á líka hverjum er verið að refsa, þá tek ég nú undir, mér þykir merkilegt og get nú kannski, mér þykir merkilegt að sjálfstæðarflokkurinn skuli fá þó þetta fylgi í rauninni og kannski eru menn að fagna því að flokkurinn í rauninni, það er nýkomin út skýrsla rannsóknarnefndar sem segir í rauninni hvað gerðist. Flokkurinn er nú líka búin að vera í stjórnarandstöðu. Já, hann er búin að vera í stjórnarandstöðu en samt. Hann er líka búin að vera í stjórn í mörgum af þessum sveitarfélögum og hann er búin að vera hér í Reykjavík og annað og það er dálítið merkilegt hvernig hlutirnir eru og hverjir það eru sem er að taka þennan skell. En Grímur, horfum kannski frekar í Vinstri græna. Já, ég er að segja það sé að fara að koma. Hvernig skýrur á þetta að þeir séu ekki að bæta meiru við sig miðað við það eins og Þórhildur bendir á fleiri hafa gert að Vinstri græna hafa þáttur að hreinir okkur? Það sem ég hef bent á og ég hef gert að ég hef gagnrýnt Vinstri græn mjög reglulega eftir að komist í ríkisstjórn og ég held að þau séu súpa segð af nokkrum atriðum, náttúrulega að vera í óvinsælli stjórn fyrir að fyrsta, en það er ákveðin atriðin, svo stjórnlagaþingi og annað sem er lofað
í stjórnar sáttmála þessara ríkisstjórnar og hefur ekki komist á. Ég ætla ekki að fara að tala hérna um efnahagsmálin annað því það mjög erfitt að vera berjast í þeim núna. Ég held að það sé enginn sem að gæti gert mikið betur en staðan þessi. Þau gera þetta, þennan stjórnarsáttmála, þau standa ekki við hann og svo Vinstri græn í eilíðu deilum. Það verður að segja þær Ragnheiður, burt sér frá því, þú segist þér nokkuð sátt, en ekki ljóst samt af þessum úrslitum eða við það að það nýr flokkur að taka inn sex borgarfulltrúa í Reykjavík svo dæmi sé tekið og þeir eru að missa fylgi í Kópavogi líka og Akureyri og fleiri stöðum. Ekki, þurfið þið ekki, hreinlega bara allir í þessum fjórflokki svo kallað, þurfið þið ekki öll að líta svolítið hressilega eigin bara núna og gera þau reikningsskil sem þið hefðu kannski átt að gera strax eftir þetta hrun? Ég alveg sammála því. Og við höfum öll sagt það að þetta dæmi hérna í Reykjavík, besti flokkurinn og þessi stórsigur sem ég vil óskaði þeim til hamingju með, þetta náttúrulega einstæmi og þetta mjög merkilegt og það eru einmitt mjög skýr skilaboð. En ég verða aðeins að vera ósammála sessunautum mínum hérna. Mér finnst ekkert skrítið á stöðum eins og í Reykjanesbæ, þar sem að kosið var fyrst og síðast atvinnumál og ríkisstjórnin fór fyrst og síðast, hún fór eiginlega nánast öll tók þátt í Þetta bendi grímur á að sé verið að refsa sveitarstjórnum fyrir verkríkistjórnarinnar. En þar eru Reykjanesbæingar að kjósa atvinnumál. Í Vestmannaeyjum mikið til verið að kjósa sama hlutin. Það var að kjósa sjávarútvegsmálið. Þar eru Vestmannaeyingar að senda skýr skilaboð eina ferðina enn að þeir eru andvígir fyrningarleið. Og þeir eru sáttir við stefnuna og stjórn bæjarins undir núverandi forystu. Ég held nefnilega að það sem að gerast, ef við tökum höfuðborgarsvæði frá, vegna þess að Reykjavík og Kópavogur eru með þessi framboð sem og Akureyri eru með þessi framboð sem að taka mikið til sín og það er þessi krafa breytingar sem að ekkert okkar getur litið framhjá. En á hinum stöðunum finnst mér svona liggja heilt yfir fólk vera að kjósa málefni þeirra staða sem þau búa á. Og það eru líka skilja. Hvað með Akureyri þá? Verðu þið þó ekki að fá algjörlega bara, við segja bara kjaftin? Algjörlega. Það eru mjög sláandi úrslit og Akureyri. Þórhildur, það verður gaman að heyra hvað þú segir. Ólafur Harðarsson að segja hérna rétt á hann. Hann hefur ekki séð neitt í líkingu við þetta áratugum saman. Þú ert búin að sitja á þingi og mikla reynslu í pólitíkinni. Hvernig sérðu fyrir þér að flokkarnir geti bara risið upp? Veistu, ég ætla að leyfa mér að efast að þeir muni gera það. Já. Ég held jafnvel að þetta sé byrjun á einhverju sem á eftir að rista miklu dýpra og eins og ég var að reyna að segja hérna áðan að það er núna verið að kjósa fortíð en það ekki búið að finna framtíðarsýn. Og þess vegna fáum við svona framboð eins og besti flokkurinn og þetta bara svona svo millilendi. Þannig að fjórflokkurinn eftir að fara enn nefnarkenski að þínum að Ég held það. Ég held að við séum að við stöndum að einhverjum tímamóti með það mun eflaust taka tíma. Og það getur vel verið að vegum eftir að upplifa margra ára rót. En mín spá svo að hér séu miklu dýpri og vonandi merkilegri hlutir að gera en heldur við sjáum á yfirborðinu. Grímur, ertu sammála þessu? Ég sammála þessu, en hins vegar eitt sem við myndumst ekki á hérna og það líka mjög merkilegt, sko í rauninni afhroð Framsóknarflokksins og hann bara, hann þurrkaður út. En það nú ólíklegt þess að tölur úr Reykjavík Já, hann mátti við mjög, ég meina, í Reykjavík, við erum líka tæmum Kópavog. Kópavog eru náttúrulega það, merkilegt þar og í rauninni maður horfir út all land, staðan þessi. Og það eru auðvitað, það var búið að gefa þeim flokki skilaboð, hann fór í það sem að hann segir hafi verið endurnýjun. Þetta er niðurstaðan, endurnýjun skilaði þessu, hann búinn að vera í stjórnarandstöð, þannig að ekki eru atkvæðin að koma. Og ég held að við ættum að það sem Þórhildur er að benda á með flokkakerfið á Íslandi, það er alveg ljóst, við vitum það. Ég spáði því að það myndi koma landsfundabeiðni frá einhverju öflugu félagi, ég spáði því fyrir kosninga til dæmis í Samfylkingunni. Það gerðist ekki, menn hafa ákveðið að spara sér það. Það komu nú deilur upp hér bara síðustu helgi innan Vinstri grænna sem voru mjög áberandi. Ja. Þetta verður ekki hjálpa þessum flokki, en það er alveg ljóst að innan allra þessara flokka, Sjálfstæðisflokkurinn er raunni rjúkandi rústir. Það er alveg sem formaðurinn hann í vanda, það er alveg ljóst. Og formaðurinn koma hingað til okkar, þeir koma hingað til okkar sennilega upp úr miðnætti eða eitthvað það bil, en Þórhildur, Ragnheiður Elín, Grímur, takk ykkur fyrir. Við erum komin hérna með góða gesti til okkar og ætlum svona halda áfram að rýna í þetta þó að tölurnar, sérstaklega á Reykjavík séu nú
Já, en þá að valda kosningaáhugamönnum allt land held ég talsverðu hugarangri, það svona, og kannski þá helst framsóknarmönnum og vinstri grænum sem væntanlega skilja ekkert í þessu. Já, og það ekki von á nýjum tölum úr Reykjavík fyrir en eitt leitið og eins og þú bendir á framsóknarflokkurinn með 13 atkvæði í Reykjavík Einar Skúlason oddviti þeirra, hann sagðist þurfa að hitta sitt fólk af listanum sem að og rukkaðu svör. Já. En hingað eru komnir góðir gestir Guðmundur Hálfdánarsson sagnfræðingur, Helga Jónsdóttir lögfræðingur og fráfarandi bæjarstýra og Hulda Þórisdóttir stjórnmála sálfræðingur. Verðið velkomin hingað til okkar. Guðmundur, mér langar kannski að byrja að ræða við því að þú ert nú sagnfræðingur. Það hefur verið orðið sögulegt hefur nú verið notað talsvert oft hér í þessari útsendingu hjá okkur. Það þú tekur undir það ekki? Alveg greinilega sérstaklega hér í Reykjavík og Akureyri eru tölundar mjög sögulegar og auðvitað sérstaklega hér Reykjavík og Reykjavík eru auðvitað svona það til langstæsta kjördæmið og fjölmennasta kjördæmið í Íslandi þannig að þetta svona segir manni dálítið mikið andrúmsloftið og það ekki bara það heldur líka þessi nýji listi sem að kemur þetta hefur aldrei gerst áður að komi nýri listi inn svona það slagur næstu upp í því að sem að Reykjavíkulistin vekku sínum tíma sem var þá samsláttur úr mörgum öðrum framboðum og stjórnmálaflokkum þannig að þetta er mjög áhugavert að sjá hvernig þetta gerist og raunverulega fyrir sagfræðing mjög erfitt að spá í þetta vegna þess að eins og þú segir þetta er mjög sögulegt og algjörlega án nokkurra fordæma. Helga, þú varst nú lengi embættismaður hjá borginni og þekkir til stjórnmálun á þessum vettvangi. Hvernig túlkar þú þessa stöðu sem komin upp sem allir eru sammála að er afar einstök, óvenjuleg og sérstök? Sagfræðingur segir það og þú segir það. Ég veit ekki hvort að það einhver eðlislæg varfærni lögfræðingsum sem felst í því að vera ekki reiðubúin til þess að kannski fella mjög mikla dóma varandi Reykjavík á grundvelli fyrstu talna. Þær eru svo ótrúlegar en það er alveg ljóst að við erum að horfa framan í uppstokkun þessa hefðbundna flokkakerfi sem hefur verið bæði þá í höfuðborginni hér fyrir sunnan og fyrir norðan. Og sérstaklega hérna fyrir sunnan þegar maður hlustar á orðræðuna þar að þá hlýtur maður að horfa þannig á það. Þetta sé fyrst og fremst spurningin vonbrigði fólks með stjórnmálin, með hefðbundnum stjórnmálin, bæði þá sem að stýrðu í landsmálunum framarhrunni og þá sem að stýrt hafa eftir hrun, því að öðruvísi getur maður í sjálfu sér eiginlega ekki skýrt á niðurstöðu að þorri fólks virðist veðja á eitthvað sem það veit ekkert hvað er. En auðvitað vona maður bara guðgefi að það reynist vel. Það er svona alls að þér uppgjör og vonbrigði, ertu að tala það? Ég að tala það, maður getur ekki upplifað öðruvísi, en ég held að eitt, og því vil ég halda til haga, ég hef heyrt Jón Gnar sem oddviti Sigur Flokksins, tala það að hann treysti því afskaplega vel að hjá Reykjavíkuborg vinni fært fólk sem hann geti treyst á og það get ég vottað að hann getur treyst á afskaplega hæft embættismannalið hjá Reykjavíkuborg. Hulda, þú skrifaðir part af rannsóknarskýslunni þar sem mikið var talað hjarðhegðun sem að ég virðist nú að vera svona bara einhvers konar krónískt ástand hjá Íslendingum á fyrir hrun ef marka má skýsluna allavega og auðvelt að lesa þá. Erum við einhver leit að sjá einhvers konar hjarðhegðun birtast í viðbrögðunum gegn þessum hefðbundnu stjórnmálaflokkum til dæmis núna eins og kemur glögglega í ljós væntanlega þá í Reykjavík og Akureyri ef við svona gefum okkur ennþá að þetta sé að gefa einhverja skýra mynd? Ég held ég myndi ekki tala hjarðhegðun í því samhengi. Mm-hmm. Ekki í því samhengi hvað bestaflokknum gengur vel í Reykjavík. Því held að sé eitthvað annað á ferðinu þar. Jú, já, auðvitað má segja einhverjir hafa fyllt með hjörðinni en ég held fyrst og fremst það sem í gangi og ég tek undir með sessunautum mínum hér er megn óanægja bæði með fyrir hrunflokka og eftir hrunflokka sem þar á ferðinu og þetta er kannski eina leið fólks til að tjá sína óanægja að kjósa þennan flokk en það má hugsanlega velta upp hvort að hjarðhegðun á sér stað svona aðrar birtingamyndir í samfélaginu í dag en ég held ekki endilega í þessu góða gengi bestaflokksins, það held ég annað. En ef þið horfið þessi yfir sviðið öll þrjú, Þórhildur Þorleifsdóttir sagði þetta við okkur fyrir kvöld að hún þetta uppgjör sem væri í gangi og hún sagði að botninum, ef svo má orðið komast, væri ekki næstum því náð. Mm-hmm. Ég held að það sem að við erum að horfa á, það oft talað fjór flokkin eins og þetta sé einhver einn flokkur en þetta eru þetta fjórir svona fjórar stefnur sem að þessi flokkar hafa staðið fyrir og það er einhvern veginn búin að slá þessu saman í hugum fólks. Mm.
Og ég alveg sammála því sem að hún var að segja vegna þess að, ég held að og ég held að þetta fylgi bestaflokksins endurspegli ekki það uppgjör vegna þess að það veit enginn fyrir hvað þessi flokk stendur og ég held að vita það einu sinni sjálfur. Ég hef nú reynt að fylgjast með svona þessum umræðum og, það verið mjög erfitt og þeir voru að reyna svona að toga upp úr, forystumanni flokksins áðan svona hvernig og þeir hafa verið mjög varfærin, við getum orðað þannig, með yfirlýsingar það hvað þeir vilja og svona og alltaf hlusta á embættismennina og svo framvegis sem kannski bara besta mál. En þannig að það flokkurinn ekki kosið vegna stefnumálanna. Það alveg ljóst af því að ég held að enginn viti almennilega og kannski ekki þau einu sinni sjálf hver stefnumálanna. Þannig að ég held að þetta uppgjör af því að það verið ekki hort fram á því að þegar upp verður staðið þá eru þessi svona stefnu átök ekki horfin. Ég meina það eru einhvers konar vinstri og það einhvers konar hægri og það einhvers konar miðja. Það hverfur ekkit og þannig að, en hvernig svona við leysum þetta eða hvernig þetta svona stofnana kerfi þróast, ég held að það sé mjög óljóst og ég algjörlega sammála því, ég held að það sé nokkuð sem að er ómögulegt að spá því. Helga, svona það eru þetta hefur greinilega myndast ákveðið tómarúm í pólitíkinni sem að besti flokkurinn er að fylla þarna. Er það ekki bara til marsum það að bæði þessi flokkar sem að menn hafa nú svona hefðbundið kent hrunið og þeir sem að hefur verið talað hafi vissulega ekki haft neinn völd á þeim tíma þegar þetta hrun var, að þessum flokkum hafi öllum mistekist að byggja upp eitthvað trúverðuleika eftir þetta hrun? Yeah. Það hafi svona smitast yfir á alla einhvern veginn og það hafi ekki orðið þessi naflaskoðun sem að fólk hefur farið fram á. Ég held að það megi að vissu leyti til sannsvega færa og ég held að þessi afskaplega margt fólk sem trúði því eftir hrunið að við ætluðum að fara í ný vinnubrögð, við ætluðum að fara í endurskoðun okkar stjórnlögum, við ætluðum að fara í ábyrgðarskilgreiningar í stjórnkerfinu, skilin milli löggjafarvaldsins, dómsvaldsins og framkvæmdarvaldsins, yrði eitthvað sem raunverulega væri tekið til skoðunar, skilin í því hvernig ráðstafað er opinberum embættum á Ísland og öllu mögulegu svoleiðis og fólk hafi enga tilfinningu af því að það sé að gerast. Ég held að það sé ákall á það að hinn raunverulega uppstokkum fari fram því einhver skýrsla sem gerðar og lokið hefur verið lofsorðið á, hún er engin endapunktur í nokkuð sköpuðlut. Tekur undir þetta og sömulegis er freistand að spyrja þig með af hverju er Vinstri grænum ekki að ganga betur sem voru jú stikk frí frá þessu hruni? Já, sko, ég minnst alltaf aðdeglisvert að tala að Þórhildur Þorleifsson sagði að botninum er ekki náð. Ég kannski svona með bjartari sýn á þessi máli yfir höfuð, mér finnst kannski ekki rétt að tala botn, heldur eru kannski að ná okkur hæðum. Það að segja, ég tel að það sem í gangi hérna sýnir bara að lýðræði er virt á Íslandi. Fólk er kannski ekki ánægt með hvernig því hefur hrint í framkvæmd eða þá sem að borið ábyrgð á hrintað í framkvæmd undanfarin ár. En ég held að þetta sýnir að fólk hefur engan sig trú á þessu kerfi sem við búum við og það vill breytingar á því og það mjög svona það notar þetta outlet það sem það hefur hér núna til að kjósa bestaflokkinn. Þannig að því leiti held ég að við séum að byrja og vonandi, tekum undir að vonandi erum við að byrja eitthvað breytingaferli sem verður miklu víðtækara og hjartalega sammála því að skýrslan má ekki vera eitthvað endapunktur heldur rétt bara skjal til að vísa okkur leiðina áfram. Já, við erum komin hérna til okkar nokkra góða gesti sem við ætlum aðeins að fara yfir niðurstöðurnar úr þessum kosningum, svona látt sem það nær eins og úrslitin eru núna meðan beðið er eftir Reykjavík. Hingað til okkar að kominn Árni Helgason, formaður félags ungra sjálfstæðismanna í Reykjavík, það er Heimdallur. Guðmundur Steingrímsson, þingmaður Framsóknarflokksins, Garðar Birgisson sem að einhvern tíma var framkvæmdastjóri Samfylkingarinnar og Lilja Mósesdóttir, alþingismaður frá Vinstri grænum. Velkomin. Takk. Karl Theo Birgisson, byrjum á þér. Þú ert ekki sáttur við það tölur sem við erum að horfa, við erum búin að vera að sjá hérna í kvöldum fylgi Samfylkingarinnar nú síðast þessar tölur sem komu frá Reykjavík þar sem að fylgi Samfylkingarinnar lækkar og missir einn borgarfulltrúa. Já, sko. Það er nú ekki hægt að draga margar ályktanir af tölunum á landsvísu flokkana finnst mér. Þetta eru lokal niðurstöður og staðbundnar ástæður sem liggja baki hverjum tölum fyrir sig. En það er rétt, ég er ekki sáttur við að Samfylkingin sem á að vera burðarflokkur Reykjavík sé að mælast hér í þessum tölum minnstafasti með hvað innan með 19%. Við eigum að í eðlilegu aðferð að vera hér með fylgi upp á
32 upp í 35% eins og þeir sýnt sig í síðustu kosningum. Og það hlýtur að vera nokkurt áfall fyrir forystu flokksins bæði í Reykjavík og landsins. En hverjar eru þínar skýringar á þessu? Þær eru svo margvíslegar. Helstar. En þær eru alltaf staðbundnar. Í Reykjavík? Það dugar ekki í Reykjavík að benda besta flokkinn því að í síðustu borgarstjórnarkosningum fengum við mjög slæma útkomu sem var eitthvað 27% og samkvæmt þessum tölum erum við að tapa þá einhverjum 8-9% og ég þeirra skoðunar og hef lengi verið að framboði Reykjavík sé of veikt. Ertu að minna þeir sem að skipa listan? Já, ég held að eins og í öllum kosningum þá náttúrulega oddvitarnir sem að skipta mestu máli í því. Þannig að Dagur B. Eggertsson sé ekki nógu sterkur leiðtogi. Já, ef að sko hvað sem skipa það sæti, þetta snýst ekki persónumanna, hvað sem skipa það sæti og tapar svona miklu svo í öðrum kosningum í rauðaskiljurnu og að við hljótum að huglega það alvarlega, hvers konar, hvaða merking hvað það hefur. Árni, staða sjálfstæðisflokksins í borginni, það er nú Hanna Birna fagnaði þessu nú gríðarlega þegar hún kom Já, fyrst inn á fund með ykkur sjálfstæðismönnum áðan en það svo sem verður ekki tjá því vikist að þetta eru þetta já, lélegasti árangur sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn bara frá upphafi vegar. Já, ég meina það er alveg rétt en náttúrulega ef við horfum í kannanirnar sem við vorum að sjá kannski bara fyrir viku síðan að þá er þetta hefur komið þarna inn ákveðin endasprettur og ég held að það sé auðvitað mikilvægt en auðvitað er það alveg rétt að ef menn horfa aftur í tímann að þá er þetta auðvitað lægra. Einhvern sér heilt yfir ef maður horfir í sveitarfélögin þetta til í kring og svona tölunar á landsvísu og horfir í kosningarna síðan í fyrra og breytingarna rann á milli, það var náttúrulega alveg óumdeilt að flokkurinn á uppleið. Það líkir nú alveg fyrir og menn að segja að þetta sé nú svona bara staðbundið og eitthvað svona, þetta alltaf sömu kjósendin sem kom að kjósa og þeir veita flokkunum atkvæði sitt með einhverjum hætti. En það þetta líka svolítið sést að taka þessa kosningar því þær eru bara að fara fram við mjög óvenjulegar aðstæður eins og í borginni, menn að það líka að segja annað en að þetta sé mikil svona, þetta mikil ádeila á þessi hefðbundnu stjórnmál. Það verið að ég held að sé ansi margir þarna úti í dag, kjósendur og venjulegt fólk sem að eru búin að vera að bíða dálítið lengi, menn eru að bíða eftir lausnum, menn eru að bíða eftir að stjórnmálin komi með lausnir á þeirra málum, margir í miklum skuldaerfileikum og fjárhagserfileikum og svona. Menn hafa beðið, menn búsáhaldabyltingin færið mönnum einhverja vonur að það myndi verða breytingar þar á, en ég held að menn sé að vera dálítið langþreyttir á bíði eftir þessu. Og við sjáum að framboði eins og besti flokkurinn og hérna sem byggði á kannski þeirri setningu sem Jón Gnarr sagði einhvern tíðan snemmi í baráttunni að hann vildi gjarnan vera borgarfulltrúi því það væri sennilega auðveldasta starf í heiminum að vera borgarfulltrúi. Og hérna og þetta lýsir ágætlega og fær þennan mikla stuðning. Þetta lýsir ágætlega sko hvaða afstöðu fólk hefur virðist vera orðið til þessara hefðbundnu stjórnmála. Menn sjá umræðan að ganga út á það að flokkarnir eru að kýtast sín á milli, flokkarnir eru að rífast og eru í þessum svona hefðbundna farveg. En menn kannski vantar það að sjá hraðari lausnir, að það sé unnir hraðar á málum. Og þá þetta kemur besti flokkurinn og talar algjörlega inn í þá stemningu. En kannski vandinn við besta flokkinn er sá að hann gengur bara skrefið að hálfu leiti, hann talar inn í óanægjuna. En hann kannski er ekki að færa okkur það lausnir og það hvernig við komumst út úr. Hann er kannski eftir að koma í ljós hvort hann gerir það. Lilja, þú ert nú hérna hefur nú verið talin verið í órólegu deildinni í þínum þingflokki og lætur nú þína samflokksþingmenn heyra það og formanninn líka. Hvernig lest þú í þessar tölur eins og það lítið út í dag? Já, það eru mikil vonbrigði að við skildum tapa einum manni að það lítur allavega út fyrir það, við minnum gera það. Og að fylgi flokksins í Reykjavík skuli ekki vera nær 20% eins og við náðum í alþingiskosningunum. Ástæðan fyrir þessu til ég vera meðal annars að fólk, kjósendur er að gera kröfu breytt vinnubrögð og breyttar áherslur. Eins og til dæmis meira gagnsæi að lýðræðisumbætur og að teki sér á skuldavanda heimilana. Því miður þá hefur gengið seint að koma á þessum lýðræðisumbótum. Við reynda tókum út stjórnlagaþingið úr allsherjarnefnd í síðustu viku, það bara fór ekki út til almennings. Þannig að við eigum vona á stjórnlagaþingi í haust, en það hefur náttúrulega verið gott að vera búið að samþykja þau lög fyrir þessar kosningar. Og síðan en það ekki búið, við erum kannski til velta okkur fyrir stöðun eins og hún núna frumvarpinn stjórnlagaþing var tekið og nefnd í ágreiningi þannig að það eflaust langt í land með það mál
Já, en ég trúi því að flesti flokkar vilji allavega eftir þessar kostningar að þessar lýðræðisumbætur þar komist í gegn þingið, persónukjörið, stjórnlagaþingið og þjóðaratkvæðagreiðslur. Og ég held að það verði það sem kemur út úr þessum sveitarstjórnarkosningum, að það verði aukin pressa á lýðræði og lýðræðisumbætur. Guðmundur, þú ert þingmaður Framsóknarflokksins í Norðvesturkjördæmi og ég minnst að kosti í Skagafirðinum, þú varst að fagna árangri ykkar þar áðan, en hvað finnst þér með árangur flokksins annars staðar og þá kannski sérstaklega hérna í Reykjavík eins og þetta horfum við núna? Já, þess að byrjaði á Norðvesturkjördæmi, þá getum við líka nefnt Akranes, það sem við stóru júkum, alltaf fylgja okkar og held í 14% upp í 24 og reynum hann í 2, en þannig að maður svona gleðst yfir því, svona árangri á einstöku stöðum fyrir Framsóknarflokkinn, en á höfuðborgarsvæðinu er náttúrulega staða flokksins náttúrulega bara mikið áhyggjuefni. Það er ekkert að segja annað. Við réttu merjum inn bæjarfulltrúa í Kópavogi og Álftanesi, samkvæmt nýjustu tölum. Hvað heldur að valdi þessu? Sko, hluta til er þetta náttúrulega gamalt vandamál. Þetta hefur alltaf verið verkefni fyrir Framsóknarflokkinn að fóta sig á mölinni. En þetta er hins vegar, held ég, leggsti punkturinn í þeirri baráttu sem við verðum vitnað núna. Ég held að það sé alveg óhygg að þetta segja það. Hvers vegna heldur þetta sé? Menna, því að það er, nú eru þið búin að vera í stjórnarandstöðu, það hefur verið, já, kallað eftir breytingum hjá okkur og við því hefur verið orðið. Þegar þið hafið fengið, þegar nýr formaður, þið hafið skipt um oddvita í Reykjavík og svo framvegis. Já, já, ég held nú að út af fyrir sé endurnýjun ekki nóg. Ég held að fólk verið líka að skynja mjög vel hvað endurnýjun snýst. Og það þarf að segja fólki það mjög vandlega. Þið hafið ekki gert það? Nei, ég held að við hefum mikla vinnu eftir í því. Ég held að við hefum mikla vinnu eftir í því og augljóslega á höfuðborgarsvæðinu. Og kosningarnar á höfuðborgarsvæðinu, þær snúast mjög mikið bara svona almennt hvað við viljum að pólitík sé. Það snerust afskaplega lítið sveitastjórnarmálin í Reykjavík. Kannski skiljanlega en það er litli peninga til og lítið hægt að gera og kannski lítið hægt að tala þá sveitastjórnarmálin. Þó vissulega hefði verið nauðsynlegt að tala mjög mikið atvinnuleysið og alls konar svoleiðis. En besti flokkurinn, bara, veist, svo ég er að svara spurningunni, ég er ekki að gera eins og við stjórnmálamenn erum taldir gera, er að snúa út úr hérna eitthvað svona. Hérna, ég er virkilega að reyna hérna. Besti flokkurinn er svona að stórum hluta til gjörningur sem gengur út á þetta. Að við getum ímynda okkur að Jón Gnarr hafi sagt við vinni sína, sjáum við til ástandi í stjórnmálinu með þannig að ég ætla að fara fram og segja bara eitthvað og fólk mun kjósa mig. Og ég vil bara segja á góðri íslensku, bara point taken, að hérna, þetta gerðist. Fólk var reyðið búið að kjósa að vissu frægan mann og þetta eru þekkt andlit og svona, en mér finnst megin auðvitaðan svo að hann sannaði það að ástandi í pólitíkinni er þannig að fólk er reyðubúið að kjósa mann sem ákveður bara vísvitandi að segja bara eitthvað. Og þetta hérna segi ég, að nú ætlum ég að svara spurningunum ennlega og ég er að gefa þetta dálítið löngum máli, að já, dálítið langt hjá mér, nú kemur hérna, nú kemur lokað niðurstaðan hérna. Kjarni málsins. Að Framsóknarflokkurinn verður mjög fyrir barðinu á þessu, hérna þess að hérna, Framsóknarflokkurinn hefur legið dálítið mikið undir ámæli fyrir það að hafa stundað dálítið herskáa pólitík og hugsanlega dálítið flokksrempingslega á köflum og ég held að hann hérna hafi þessna ekki sýnt það að hérna höfuðborgarsvæðinu þar sem pólitíkin snerist þetta að hann væri eitthvað í sérstakum farabroti í því að reyna að breyta pólitíkinni. Það þurftu fyrst og fremst, Guðmundur, bara svo ég fá að túlka þessa spurninguna að hérna að skal ég hérna svara þetta því að þetta var nú á reyndar að þú ert að gagnrýna formannflokksins svolítið með þessu. Ég held að við höfum ekki verið sérstakur valkostur í þessu andrúmslofti sem snerist með það að breyta pólitíkinni. Vegna þess að við höfum ekki lagt okkur fram það á þingi að breyta þessari pólitík. Og maður verður að byrja á sjálfum sér með alltaf að breyta pólitík. Það vantar meiri sangirni í pólitíkina og það vantar að við störfum meira saman og það vantar meiri virðingu fyrir hver öðru og að setja sig í spor annar og svo leins og þetta hefur bara vantað í pólitíkina og við líkjum undir ámæli það að vera fremstir í flokki í því að En við tökum bara því fjögur hérna, við tökum ykkur sem fulltrúa flokksins. Hver eru skilaboðin til stjórnarandstöðu og stjórnar
með að þær tölur, þær upplýsingar sem liggja fyrir núna. Hver eru þetta með skilaboðin með þessum tölum til stjórnarflokkana? Stjórnarsamstarfið, þessi viðvarandi núningur á milli stjórnarflokkana, Karl? Já, ég held að þú og fleiri hér í kvöld séu fullkomna oftúlka þessa niðurstöður í hverju byggjulagi fyrir sig eða hverju sveitafélagi fyrir sig. Af hverju? Á landsmáli. Af því að það eru svo misvísandi skilaboð sem koma frá hverju sveitafélagi fyrir sig. Ég get talið upp fyrir hátt í 15-20 sveitafélagi þar sem ekkert breytist. Og ég hlusta á lærðar ræður hér í kvöld frá fólki sem talaði af hverju hefur rannsóknarskýrslan Alþingis ekki hérna, áhrif í sko, Fjarðabyggð eða annars staðar. Það bara skiptir ekki máli. Fólk að kjósa staðbundið máli og það líka að gera það í Reykjavík sem er, sem, og þá kem ég að því sem að Guðmundur var kannski reyna að segja að stjórnmálaflokkarnir Ég sagði þetta mjög skýrt. Mjög skýrt. Að framboð bestaflokksins og ég vil nota ekki verið að óska vínum mínum í bestaflokknum til hann ekki með sigurinn því að þar á ég hefna, marga góða vínum kunningja. Það skal blána með þeirra árangur. Stjórnmálaflokkarnir, eins og Guðmundur var reyna að segja, hafa ekki veitt þessu fólki og miklu fleira út allt land þann farveg fyrir krafta sína og hugmyndir og vilja til þess að leggja sitt að mörkum í samfélaginu og þess vegna verður svona framboð til. Núna eru það að sjálfsögðu sérstakar aðstæður, sérstakar svona fjölmiðla markaðsvæði eins og Reykjavík er það sem að kjósenda markaður sem ekki í hinu minni sveitafélagum að okkur hefur fullkomlega mistekið sem stjórnmálaflokkum að búa til farveg fyrir þennan kraft og þessa gleði og þetta sprell og þessi æst og það sé algjör miskilningur að framboð bestaflokksins sé einhvers konar innihaldslaust. Nei, ég var að segja að það væri mikið innihaldi mig. Ég var að segja að þetta væri mikill punktur í þessu. Við Guðmundur höfum báðum verið stoltir að því að framboði fyrir bestaflokkinu. Ég leiði þetta, ég var að segja að þetta er einmitt, það er stórbrotin lærdómur, ég tek hatt minn ofan fyrir þessum gjörningi, hann sýndi fram á nákvæmlega þetta, að það er bara stór hópur fólk sem við til að kjósa svona framboð í staðinn fyrir að kjósa alla hinna flokkana. Og þetta hlýt hljóta að vera rosalega skilabóð til okkar. Já, en það alveg satt það sem að Karl TH var að segja, sko, að hérna, aðstæður mjög mismunandi eftir í hvort við erum að tala landsbyggjana eða höfuðborgarsvæðinu, svæði. Á landsbyggjunni er ekki ennþá farið að gera upp öll fyrirtæki. Þar er fólk ekki farið að finna jafnmiklu mæli eins og hér á höfuðborgarsvæðinu fyrir kreppunni. Hér á höfuðborgarsvæðinu eru margir sem eiga vona því að bjóða hér upp húsnæði sem að býr í. Og hvað var það besta flokkin að þá finnst mér hann að vissuleiti hérna ógnun við lýðræði vegna þess að þetta er flokkur sem að hérna fær hér mjög mikið fylgi og hefur ekki stefnu. Nei, en þegar hún kemur í ljós, við verðum að stoppa núna það vera býr til það er vona nýjum. Við verðum að skipta yfir á háborðið áttur. Það er alveg rétt, við erum búin að fá góða gesti til okkar. Nýja gesti hingað sem eru búin að bíða hérna eftir að koma í viðtal hjá okkur Illugi Jökulsson, Pavel Bartosek og Halla Gunnarsdóttir verið velkomin áhuga fólk pólitík og landsmálin og sveitarstjórnarmálin almennt. Já og kannski gott betur, Illugi, ég ætla að byrja á þér. Reykvíkingur, já eins og þið eru nú reyndar held ég öll, þá hérna, hvernig finnst þér þessar kostningar vera, já hvernig horfum við þetta á þér þessar kostningar í Reykjavík? Þú hefur eitthvað verið að blogga þetta og... Og þú hefur verið einn af þeim sem hefur haft ákveðnar efasemdir um besta flokkin. Já, ég hérna, ég svo gamaldags eða ég veit ekki hvað á að kalla það, að mér finnst sko æskilegt að flokkar hafi stefnu. Þóttir reyndar framsóknarflokkurinn hefur nú komist mjög vel af án þess svona síðustu áratugina. En mér finnst það ekki mjög mikið til eftirbreytni að bjóða fram og hafa enga stefnu, en það sýnir sig að stór hluti Reykvíkinga er mér gjörsamlega ósammála það. Og þá bara að taka því, ég veit ekki hvernig á að túlka þetta nákvæmlega, en ég vekk leið athygli á því að sko, ennþá meiri tíðindi gerast náttúrulega Akureyri, þar sem að sko, ekki alveg nýtt framboð fær hreinan meiri hluta. Sem gengur gegn þessum hefðbundnum fjórum flokkum og þetta sýnir manni að það er fyrst og fremst verið að lýsa ónægi með þá, bæði á Akureyri og í Reykjavík. Frekar en það að besti flokkurinn sko, njóti þess engöngu hvað hann er rosalega skemmtilegur eða hvað Jón Gnarr er fyndinn eða hvað er svona, hvað þetta er hipp og kúl. En það er þín túlkun að í rauninni fylgi besta flokksins sé fyrst og fremst óanægju fylgi með hinna flokkana? Ég held að verði túlkað þannig.
Ég get ekki séð hérna hvernig er hægt að túlka það öðruvísi. Og með réttu því að hérna það er óhætt segja þeir hafa ekki staðið sér vel. Halla, þú er unnið fyrir Vinstri græna og hvernig lest þú þessar ja tölur eins og það er víst allar tölur komnar lokatölur komnar fram nema í Reykjavík þannig að staðan og orðin ansi skýr. Það við bíðum auðvitað spennt eftir lokatölum úr Reykjavík. En það sem mér finnst áhugavert í þessu að það virðist vera að svona retoríkin sem að Sjálfstæðisflokkurinn rak svolítið í aðdraganda þessara kosninga og gekk dálítið út á það að draga alla með sér niður í fallinu hafi tekist. Og hún hefnaðist að því leitunin til að nú rosalega mikið talað fjórflokk eins og hann hafi verið á landinu sko bara öldum saman. Þegar staðreyndin sú að bæði Samfylkingin og Vinstri græn voru stofnað sko 1999 og 2000. Það nú ekki að þau hafa orðið til upp úr engu heldur alltaf. Nei, urðu vissulega ekki til upp úr engu, en það breytir því heldur ekki. Það hafa meira að minna verið 5 flokkar á þingi, stundum 6, síðustu 30 árin. Vinstrihreyfingin grænt framboð var með sko 4 og 5 þingmenn hérna fyrstu árin, þannig að það er ekki eins og það hafi verið einhver stærðarinnar turn í íslenskri pólitík þá. En það sem að kemur mér á óvart þessi umræða við rákum hérna vonda hugmyndafræði og kjósendur kusu yfir þessu vonda hugmyndafræði einstaklingsins og fjármagnsins og svo framvegis og við súpum segðið af henni núna og þá verður svarið við því ekki vera einhver betri hugmyndafræði eða hugmyndafræði jöfnuðar, félagshyggju, samfélags heldur það engin hugmyndafræði og kannski megum við samt að einhverju leiti prís okkur sæla því það er náttúrulega búið að vera hérna byltingar ástand og það var gerbylting og yfirleitt þegar slíkt ástand í samfélagi og þá stígur inn í tómarúmið eitthvert afl og víða heim hafa það verið sko miklu verri öfl heldur grínistefnir hér þó við eigum auðvitað eftir að sjá hvert þeirra framboð stefnir og hvenær grínunni sleppir og alvaran tekur við en við höfum haft sko nasista, við höfum haft fasista, við höfum haft íslamista sem að stíga inn í svona alls konar tómarúm og hampað alveg rosalega og allir ofsalega glaðir að fá þarna inn sko þetta sterka afl og mér finnst við þurfa að skoða bara þetta í bara sögulegu samhengi og í alþjóðlegu samhengi af því að við erum ekkert eiland og það er líka þótt sem eiga og það er líka þessi óánægja með þetta vestræna lýðræði sem við einhvern veginn hefur verið að reka á Vesturlöndum rosalega frustrasjón víða kosningaþáttaka hrunið þess fari neðar bara síðustu áratugi mjög víða í Evrópulöndum og hvernig ætlum við að gera þetta hvernig ætlum við sko af því að pólitík lýðræði og þú tekur ekki ákvarðanir sem eru ópólitískar af því þetta snýst allt pólitík en þá spurning hvernig ætlum við að fá fólk til að trúa því að pólitíkin sé þeirra lýðræði og okkar en ekki einhvern veginn eitthvað annað sem aðskilið Pavel, þú ert hvað í 18. sæti? Já, ég átjöndasæti á listanum Sjálfstæðisflokknum. Baráttusæti. Hvernig ertu sáttur við niðurstöðuna hvernig Sjálfstæðisflokknum gengur? Það virtist allan að flest allir vera það þegar Hanna Birna kom á fundin til ykkar í kvöld og það er sama má reyndar segjum Samfylkinguna líka, það var mikið klappað og... Sko það er náttúrulega auðvitað svolítið kjánalegt sko að hérna þegar maður náttúrulega að fara kannski 7-5 að fólk að horfi náttúrulega allir frá því að hafa kannski verið 3 í einhverjum skoðanakönnum en þannig nú bara svona mannlegu viðbrögð hjá fólki og hérna það voru náttúrulega bara tölurnar sem maður voru að horfa á og við vorum kannski fara að sjá fram á hérna í nokkrum vikum áður miklu minna stjórnmálaflin voru með og við setjum uppi með 5 mjög örga menn og hérna Gísli Marteinn er inni og hérna við erum með góðan hérna næst sæsta að öllum líkindum hérna flokkinn í borginni og það einhvern veginn svona eftir að þegar allt á heilin nýtti þá var það svona niðurstað sem alltaf miklu betur en svona leit út alltaf á tímabili sko. En fylgi flokksins að minnka á landsvísu og þetta áfall eins og þetta blasir við í Reykjavík, hvað þá á Akureyri? Já. Það sem að flokkurinn bókstaflega á honum rústað? Sko náttúrulega hérna, það sem sigrar þessu kosningum sko liðurinn ekkert að ofanteldu. Alls staðar það sem hann stóð til boða í einhverjum stærri bæjum þá hérna vann hann töluverðan sig og hvort að segja í Akureyri, Kópavogi, í Hafnarfirði þar sem sá hérna liður var ekki í boði þá náttúrulega var mjög margir sem kusu ekki og mjög margir skilu auðu. Þannig að þetta er svona kannski stærsta einhvern veginn aflið sem hugsanlega að verða til. Það nú kannski alls ekkert víst að svo verði. Það nú mjög líklegt að þessi tímabundu framboði lifi kannski bara eitt kjörtímabil. En ef maður svona leifi sér nú bara fabuleira út af því að komi hérna seint
á kvöldin sko ef að seint nótt ef maður myndi lesa stefnuskrá besta flokksins af einhverri alvöru sem nú kannski dætti hæpi að gera því ég veit ekki hvort að fólki þar inni taki hann endilega svo alvarlega þá þetta svona tiltölulega hefðbundið miðjuframboð kannski sko þarna að verða til eitthvað tóm fyrir fólk sem myndi verða bara svona tiltölulega venjulegt miðjufólk en myndi engan veginn vilja kjósa Framsóknarflokkinn. Þetta kannski bara nýr Framsóknarflokkur? Sko, ég... Það fyllir að mista kosti skarðið hans með þetta. Ég efast að þetta verður raunin. Ég bara hérna búa til einhver svona sögu. En ef ég hérna væri sko fólk í þessum framboðum, þá hérna væri kannski ekkert algjörlega galin hugmynd ef menn væru hérna ætla að ógna einhverjum hinum að tala sig saman og hérna og búa til eitthvað á landsvísu. Það allavega gæti alveg orðið að það sé eitthvað sem eftirspurnar eftir. En það forundir að spyrja af því að eins og þú bendir á illi og ábyggilega margir sem taka undir með þér, þú segir að þetta tæplega 40% Reykvíkinga sé ekki sammála þér. Ef við veltum aðeins fyrir okkur, við horfum fram á veginn, hvað þýðir þetta? Hvað ber morgundagurinn í skauti sér? Já, mér finnst ef þetta verður niðurstaðan? Ef þetta verður niðurstaðan sem ég held að sé engin ástæða til að efast þá finnst mér sko, en mikið að spekulera í sko, hvað gera flokkarnir? En hérna, ég held við Ef þetta á að kenna okkur eitthvað, þá þurfum við að sko líta fram hjá þeirri spurningu. Hvað gera flokkarnir finnst mér ekki skipta mjög miklu máli. Það sem skiptir máli hvernig... Já, hvernig taka þér þessum skilaboðum? Já, flokkarnir, mér fannst gott hjá Jóhönnu Sigurðardóttur. Hún var ein formanna hér áðan sem hafði hugrekki til að horfast í augu við það að kannski þýtti þetta dagar innan gæðsalappa fjórflokksins væru bara taldir. Mm-hmm. Og mér finnst í raun og veru sko... Besta útkoman væri svo að flokkarnir ákvæðu bara að leggja sjálfa sig niður eftir einhver x-mörg ár og fólk hefði þá tíma til að sko, undirbúa sig, grúpa sig saman. Það meina þessir fjörgömlur flokkar flokka. Eins og sjálfstæðis og framsó? Ekki bara allir þessum og leifa fólki bara skipuleggja sig upp á nýtt samkvæmt sko, baráttu, samkvæmt hagsmunamálum 2001. Aldar en ekki einhverjum eldri hagsmunamálum sem meira að segja samfylkingin og vinstri grænir draga líka dáma af. Halla, hvernig fannst þér svona það sem ítlið að lýsa formennirni bregðast við þessu hérna án og oddvitarnir kannski líka í borginni það sem ég kannski er að segja gaf það því svona byrjandi báða vangi að menn hefðu kannski ekki læst hvernig þeir tóku við þessu hérna án það vildu fáir, já nema kannski reyndar Jóhanna sem að og breytaði upp á því að þetta gæti nú kannski verið eitthvað umhugsunaröfni þá vildi nú fáir kannast við það að þetta væri eitthvað... Já, og viðurkenndi þetta áfall sem að... Já, að þetta væri eitthvað sérstök merki þess að það væri eitthvað sérstök bylgja í gangi. Ég held að sé þetta mikilvægt að allir sem að starfa einhverstaðar nálægt stjórnmálum líti í eigin barm og hugsi hvað get ég gert betur og hvernig eigum við að fara að. Og ég er auðvitað með alls konar skoðanir því hvað mér finnst eiga að fara betur inni á Alþingi. En núna, og það svo merkilegt við þessa tíma sem við lifum á, þessi áhugaverðu tíma, eins og við blótsirði í Kína, að það eru átök allstaðar. Og það eru rosalega mikil átök inn á Alþingi, það eru rosalega mikil átök innan flokka á Alþingi, það eru blokkir, það eru alveg bara hatramar deilur, það eru eiginlega bara hatramar deilur inn í hverju einasta smáfélagi. Það var barist í blaðamannafélaginu, það er barist í sko... einhverjum, þú veist, það liggur við þetta að fara nániður í húsfélög og það er að því að það verið að takast á bara hvernig ætlum við að gera þetta núna. Og ég, sko, mér finnst þetta svolítið og ég sagði þetta mitt bara strax eftir hrun, þetta sem að illur eru komaðan inn á, sem að hefði verið eiginlega bara skemmtilegt. Það hefði bara einhvern veginn verið að hreinsa bara allt út og byrja bara alveg upp á nýtt með hreint borð. Og kannski hefði það einhverstað verið besta leiðin, Pavel, en kannski erum við að því, smám saman. Er Sjálfstæðisflokkurinn... Heldurst þú að sjálfstæðisflokkurinn sé tilbúin í það sem að bæði Halla og Illu er að koma inn á að fara ofan í rætur þar sem deilurnar loga? Ég held að það sé nú ekki rosa líklegt einhverjum flokkar ákveð upp á sitt einstæmi að leggja sig niður. Það hlýtur náttúrulega bara... Nei, þeir eru svo sem ekkert ákveð upp á sitt einstæmi, það er verið að stilla þeim upp við það. Þriðjungur Reykvíkinga treystur okkur best til þess að hérna, sinna okkur málum í Reykjavík. Það er nú ekkert líklegt upp úr því komið eitthvað einhvern ákvörðun um að leggja sig niður en það er líka allir sem skoða Nei, endurskoðun, heldar endurskoðun Já, það er eitt sem er gaman að koma inn á út að við byrjum alltaf því að tala sko vinstri eitthvað fór til að missi kostningbáttir Reykjavík með það mark með að henda frjálsíkin út úr sko hérna ráðhúsinu Mér að það var greinilega svona stefnumál sem var álíka sem heldur fekk engan hljómgrunn sko Fólk var miklu meira til í að fara í eitthvað sko flip í miðjunni eða einhvers staðar á vængnum sem ég veit í hvar er heldur en að hérna keyra á þessu hérna
þessar svona bylgju hrunsins og losna við sko frjálsökinu ráðhúsinu eins og menn tölum fyrst. Það er út af fyrir sig alveg rétt, það er mjög einkennilegt. Það er ekkert sérstaklega einkennilegt fyrst mér, það er svona það. Mér finnst það mjög einkennilegt að eftir hrunið og eftir allt það sem hefur gerst þá séu upp undir þriðjungur þjóðarinnar ennþá til í að hérna kjósa valdablokkina í Valhöll en þjóðin verður bara eiga það við sjálfa sig. Já, og við skulum ekki gleyma því að því að nú stundu talað sko besta flokkinn sem eitthvað svona kjaftsögg í svona fyrir hérna pólitíkina eða annað slíkt. Sko raunveruleg kjaftsögg sem var gefið hér. Það var að leiða þessa hugmyndafræði og þessa sömu flokka til valda í 18 ár. Og það var það sem olli hruninu. Og það var hér raunveruleg kjaftsögg gagnvart sko fyrri kynslóðum sem byggðu hér upp samfélag sem hafði hér velferðarkerfi. Gagnvart komandi kynslóðum sem sitja eftir bara stórskuldugar og gagnvart bara okkur hérna sem að lifum hérna á þessu landi í dag og þurfum að búa við þessar aðstæður. Og sko þar er ábyrgð almennings, þar er ábyrgð kjósenda og þetta er ábyrgð okkar allra á hruninu. Og að því að sko kjósendur kalla mjög eftir því að stjórnmálamenn og helst einstaklingar og náttúrulega allra helst konur axli ábyrgð á hruninu, þá er kannski komin líka tími til bara einnar allsherjar sko sjálfskritikar hjá þjóðinni. En það náttúrulega ekki þannig að við hrunið sko hafi 70% Íslendinga orðið vinstrimenn sko. Og þess vegna er ekki hægt kannski... Því miður. Nei, menn þess vegna er ekki vettvangur og grundvöllur til þess að, hérna, að þessi flokkar nái sko svona miklu fylgi bara á þeirri hugmyndafræði að henda út frjálsökinu. Því að þó að það hljómir oss að vel í ákveðnum kreðsum sko sem hérna talum þetta, þá vinnur maður ekkit kostningar greinilega á þannig sláðum. Ekki ennþá. En hérna, sjálfstæðisflokkurinn hefur nú undanfarin missir verið að reyna að sverja svolítið af sér frjálshyggjuna en þú vilt sem sagt meina að hún sé á fullu ennþá? Ég alltaf vil meina að svo, hérna, þegar maður fer í kosningar með það að markmið að henda burt frjálshyggjunni þá greinilega skilar það ekki til þessum varópi. Fólk miklu meira tilbúið að velja bara eitthvað svona í miðjunni og eitthvað óvíst heldur það að fara all in í það að vera bara svona annarkvort sósialdemókratar eða kommunistar. Það verðist alltaf að vera. En takk ykkur kærlega fyrir þetta. Og ég held að það sé mjög mikilvægt að menn sofi á þessu, menn velti þessu að raunverulega fyrir sér, því að lýraði snýst nú það að hlusta á kjósendur og bregðast við, og jafnvel þó, sérstaklega ef að gömluflokkarnir eru ekki ánægðir með hvernig þetta hefur gengið og geti gagnrýnt bestaflokkinn og gagnrýnt menn fyrir að skila auð og þar myndu götunum, þá er það nú venjulega heilladrýgst að líti eigin barm og skoða málin og velta fyrir sér hvað hverju þarf að breyta og ekki reyna að afgreiða þetta með roka og ekki reyna að afgreiða þetta með þeirri aðferð sem er því miður allt og algeng á Íslandi að menn svona seti bara rassinn í vindinn og reyni að bíða óveðið af sér. Ég held að menn eigi að skoða þetta af alvöru og velta þessu fyrir sér.